eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor, o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor, eslatadi bolalikni. Ey, bir do'stim bor, o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Hey, do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey, do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor, qarindoshdek bo'lib ketgan. Bir do'stim bor, boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor, hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yo'lib ketgan. Bir do'stim bor, qarindoshdek bo'lib ketgan. Ey, bir do'stim bor, boyliklari to'lib ketgan. Bir do'stim bor, hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yo'lib ketgan. Hey, do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey, do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Alloh ayirmagin meni do'stlarimdan. Xabar olib turar kamu postlarimdan. To'y bazmda chin do'stlarim davron yaxshi. Bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi. Alloh ayirmagin meni do'stlarimdan. Xabar olib turar kamu postlarimdan. To'y bazmda chin do'stlarim davron yaxshi. Bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi. Hey, do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey, do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Baslap atqan toyıńız oń bolsın. Uzaǵına quwantıp Qudayım. Bunnan hám úlken toylar bola bersin. Semyalarıńızda tınıshlıq, áwmet, baxıt bolsın. Kim? Kelgen. Ámin, 20 jılǵa oń bola bersin. Oń bolsın. Kamera burıladı ǵoy. Áwmiyin. Mına baslap atqan merekeńiz oń bolsın, toyıńızdıń aldı bolsın, toy kóp bolsın. Al, oń bolsın. Al, kelgen qádemlerińiz 20 jılda oń bolǵay, jaqsı ótkey. Insan Al, kóre kóre. Ishpeytuǵın ǵoy, bizlerden tadaydı ǵoy. Qolın sozıp qala bereyik, awa. Kete ber, bárim. Sen dietada ma ediń? Awa, dietada edim. Ya, ya. Nina, Nina, Nina. Basqa alayıq ta. Eki-úsh. Basqa jay. Ne qılayıq ta, búgin jıynalıp atqan ekenbiz, Quday bolsa. Mına baslap atqan 20 jıl oń bolsın, qutlı bolsın. Bárimiz de osınday kúnlerge jetkersin. Oń bolsın. Rásmi bar ma? Rásmi bar. Ya, úshewin hám qara kiyimdi alıp ketti ǵoy. Oń bola bersin, 20 jıl bizlerge násip etip. Oynaqlar ǵoy bári. Oń bolsın hámmeńizge. Bizlerdi hám osınday 20 jıllıqqa jetkerip, awızbirshilikte qatnasa bereyik. Oń bolsın. Al, kiriń, ishke alıń. Aytıń, ustaz. Alam, al. Jaqsı kúnler kóp bolsın. Berip atırǵan toylarıńız oń bolsın. 20 jıllıǵıńızdı 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq penen jaraza bersin. Ustazlardıń jumıslarında tabıs, sizlerdiń shańaraqlarıńız amanlıq. Hám waqıtta jaqsı kúnde otırıp nesip etkey. Xosh kelipsiz. Xosh kelipsiz. Qol shapalaq, xoshametler astında. Orjonikidze mektep, 39-sanlı mekteptiń 1985-jıllardıń 20 jıllıq ushırasıw keshesin baslaymız. Maestro, marhamat. Bir klassta tatıw-tátti sıyıp óskenbiz. Shapalaq, xoshametler esitilmeydi, aǵayin. Birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Raxmet. Biziń mına 85-tegi ajaǵalarım menen ajaǵalarımnıń búgingi 20 jıllıq ushırasıw keshesi oń bolsın degenler, usınday 20-dan 30-ǵa, 30-dan 40-qa jetip júre bersin degenler, usı Dinár degen toyxananı toltırıp otqanlardıń bir original qońıratskiy shapalaǵı bar shıǵar-aw negizi. Assalawma áleykum, ay xalqım, assalawma áleykum, dana xalqım, bay xalqım, assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan degen respublikamızdıń rayonlarınıń ishinde eń ay, eń dana, eń bay xalqına. Nókisten kelip otırǵan Abbaz degen tamada oń qoldı kókiregime qoyıp, 85-tegi ajaǵalarım menen ajapalarıma basımdı iyip, assalawma áleykum dep sálem bersem, Qońırattıń bay xalqı wa áleykum dep bir shapalaq ura ma eken? Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Raxmet. Hár bir Qońıratqa kelgende ayta beretin sózim bar. Qońırat, sen meniń janımsań. Qońırat, sen meniń jep otqan nanımsań. Qońırattıń toyın basqaraman dep keshe treker aldım. Toy berdim, jay saldım. Ilayım, usı ózimizdiń Qońırattıń toyı tawsılmasın! Shap, shap, shapalaq, urıp otır shapalaq. Toyǵa keldiń, aǵayin, shapalaqtı urayın. 85-lerdiń toyı oń bolsın dep kelip qaldıq. Aǵayinler, oń bolsın 85-tiń toyında. Raxmet. Al, 85-ler, nastroenie qalay? Zor deydi ǵoy. Óy, onday emes ǵoy. Nastroenie qalay degende, "Uuu!" dep stoldıń ústine minip ketediler. 85-ler, nastroenie qalay? E, raxmet. Usınday kewilli keypiyatta toyımızdı baslaymız. Bárshe miymanlar óz orınlarımızdı iyelep otırıp alsaq boladı. Al, 85-ler óz orınlarımızda turamız. Búgingi toyımızdı túsirip berip atırǵan, minekey, MV video studiyasınıń operator jigitleri tayın bolsa, biz baslaymız. Assalawma áleykum, quyashlı Qaraqalpaqstanımızdıń áziz insanları. Assalawma áleykum, shadiyana toyǵa kelgen áziz miymanlar. Assalawma áleykum deymiz. Búgingi 85-lerdiń 20 jıllıq ushırasıw keshesin ótkerip jibermeyin dep, óziniń altın waqtın bólip, usı toyxanaǵa qonaq bolıp kelip otırǵan bárshe jas úlken atalarımız, anajanlarımız, qala berse, toyımızdıń áziz miymanları. Elimiz tınısh, Qudayǵa shúkir, aspanımız ashıq, usınday tınısh ellerimizge bayramlar, toylar jarasadı dep, búgin 12 sentyabr sánesi, 2023-jıl, Qońırattıń ájayıp restoranlardıń biri bolǵan Dinar toyxanasında 85-lerdiń 20 jıllıq ushırasıwı zor, kewilli keypiyatta ótsin dep, búgingi toyımızdı baslaymız. Álbette, toy basında siz hám de biziń aramızda házirgi waqıtta kórinbeytuǵın sizlerdiń qádirdanıńız, mektepte, klassta birge oqıǵan, aramızda eki ǵana insan kórinbeydi. Keliń, bir minut tınıshlıqtı saqlap, usı insanlardı bir eske alsaq. Bul insan siz hám de bizler ushın qattıǵa qádirli. Bul insanlar menen ájayıp ótmish qalǵan, ájayıp tariyx qalǵan. Olardıń kúlkisi, olardıń sóylewi elege deyin kóz aldımızǵa keledi. Átteń, bul dúnyada bendeniń aytqanı bolmaydı eken. Bendeniń aytqanı bolǵanda hámmemiz aman-saw júrer me edik? Allaǵa hesh qanday shek keltiriwge bolmaydı. Usı jerde aramızda kórinbeydi Babajanov Inamjan hám de Ganibaev Sadulla aǵalarımızdıń húrmetine 1 minut muzıkanı hám óshirip, tınıshlıq saqlawlarıńızdı ótinish etemiz. Raxmet. Qol shapalaq, xoshametlerimiz urıp qoysaq boladı. Álbette, aramızda bolǵanda bul sanlarda quwanǵan bolar edi. Endigi jaǵı amanlıq bolsın. Usı 85lerdiń kózi hámiyshe usınday bolıp, oynap, kúlip tura bersin. Quda qálese, 30 jıllıqlarıńızda ushırasıw nesip eylesin dep, búgingi saltanatlı dańǵaralı keshimizdi baslaymız. Ortamızǵa búgingi toyımızdı ashıp beriw ushın, qala berse, búgingi toyımızǵa óziniń altın waqıtların bólip kelgen, "Men usınday xalıqtı, men muǵallim degen xalıqtı súyemen", dep, mektebimizdiń direktorı, ustazlarımızdı ortamızǵa shaqıratın bolsaq, marhamat, sizlerdiń qol shapalaq xoshametlerińiz astında mektebimizdiń direktorı Seytkamal aǵamızdı muzıkalı kompoziciyalar astında ortamızǵa mirát etemiz. Maestro, muzıka, marhamat. Orjonikidze 39 sanlı mektep direktorı Seytkamal aǵamızdıń húrmetine qol shapatlawlar, xoshametlerimizdi urıp qoyamız. Ustaz, kelemiz ortaǵa. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip. Raxmet. Ne qıldı? Qap qoydı ma? Seytkamal aǵa, mına orta menen keliń, qáne, orta menen. 85ler shapalaq qayda? Er jetip qalǵanımızǵa ustazlarımız da bizge hayran. Er jetip qalǵanımızǵa klasslaslarım, saǵınıshlarım. Raxmet. Men nege ustazlardı bólip-bólip shaqırıp atırman? Sebebi hár bir ustazımızdı elge, xalıqqa tanıstırıwımız kerek. Olardı sizler saǵınǵansız. Endigi shaqıratuǵın ustazımız. Búgingi 85lerdiń toyına ortaǵa qurı shıqpaydı ol insan. Oynap shıǵadı. Búgingi toydı qızdırıp shıǵadı ortamızǵa. 85lerdiń 39 sanlı mektepten Venera apa keldi me? Muzıka maestro, Venera apa. Shaq, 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 sharqıldaqınnan. Venera apamızdı ortaǵa shaqıramız, marhamat. Wah, hey! Shaq, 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 sharqıldaqınnan. Sharqıldaqınnan. Sharqıldaǵan qayratıńnan. Bálent eken de boyları. Raxmet. Raxmet. Venera apa, toylar oń bolsın. Oynap kiyatırsız ba, ya fizzaryadka islep kiyatqanday kele beredi eken, apamız dep. Al, endigi ortamızǵa Ayjamal ustazımız keldi me? Toyxanaǵamızǵa Ayjamal apa kiyatır, maestro, jiber. Bir dana, bir dana, bir dana. Ayjamal apamızdı ortaǵa shaqırayıq, marhamat. Saǵınıp barsam qasıńa, wah, hey! Júzińdi mennen jasırma. Bir dana, bir dana, bir dana. Súygenimseń bir ǵana. Saǵınıp barsam qasıńa, júzińdi mennen jasırma. Bul dúnyaǵa kelgenli insan balasına áwele Alla taala járdem berse, onnan soń onıń ádiwli ata-anası hám de bizdi birinshi klassqa aparǵan waqtımızda bizlerdi qabıllap alatuǵın hár bir mektepte ata-ana bar, hár bir mektepte ádiwli ustaz bar. Ustazlar, kelgen qádemlerińizge gúl pitsin, bir-birimizge sál jaqınlap turayıq, aramızdan awızbirshilik, aramızdan suwıqshılıq hesh qashan túspesin deymiz. Demek, búgingi keshimizdi baslap bermesten aldın men bir nársege toqtalıp ótkim kelip turıptı, sebebi adam balası mektepti pitkergennen keyin kolledjge tapsıradı, ya? Kolledjden keyin universitetke tapsıradı. Universitetten keyin jumıs islep baslaydı. Hár túrli jámiyette hár túrli adamlar menen tanısadı. Biraq solardıń arasında bári bizge jaqın bolatuǵın, solardıń arasınan báribir de bizler bir jaqsılap biletuǵın, seniń bar waqtıńda da, joq waqtıńda da, kishkentayıńnan baslap seniń minezińniń, xarakteriń qandayın biletuǵın usı klass boladı. Sonlıqtan 85 11D, toylar oń bolsın dep ózimizge ózimiz bir shapalaq xoshamet urıp qoyayıq, minekey. Al, usı klasstı oqıtqan, tárbiya bergen ustazlarımız, Seytkamal aǵa, mikrofon sizge tapsırayın. 85lerge degen toy tilegińiz. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi keshe qatnasıwshıları. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi keshe miymanları. Bársheńizdi, minekey, búgingi 85-jıl 11-klasstı pitkerip, usınday bir qollarına shahadatnamalardı alıp, tabıslı tamamlap pitkergenińizge 20 jıl bolǵan eken, usı 20 jıllıq kesheńiz qutlı múbárek bolsın. Toylarıńızdıń aldı bolsın. Minekey, usı oqıwshı gezde, Basqa gezlerde, áytewir, qızıqlı kúnlerińiz kóp bolıp atırıptı. Sol qızıqlı kúnlerińiz ómirde hesh waqıtta qátelespey, usınday bir jańalıqta, bir usınday bir tabıslarda ushırasıw bárimizge nesip ete bersin. 20 jıl, bul bir, bılayınsha qaraǵan gezde bir jigittiń ómiri bolıp esaplanadı. 20 jıllıq toylar toylarǵa ulassın, jańa kúnler jańa kúnlerge ulassın. Minekey, usı bir-birińiz benen diydar kórisip, usınday bir nesip etip atır eken, sol diydar kórisiw hám waqıtta ózlerińizge nesip ete bersin. Usınday kesheni shólkemlestirgen jigit-qızlarǵa raxmet aytamız. Mine, keshe, budan bir hápte aldın mektepke barıp, usınday bir úlken bir sáwbetler ótkerdik, úlken ushırasıw qıldıq. Usını bir shólkemlestirgenińizge de bir mıńnan bir raxmet aytaman. Sebebi keshegide sonı kórip otırdım, men ózim de kórdim, ózlerińiz kórgen bolsańız kerek, Telegram kanallardan jaqsı bolıp shıqqan eken. Oń bolsın, toylarıńız toylarǵa ulassın. Jáne bir márte sol 20 jıllıqlardıń izi 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarǵa ulasa bersin. Qutlı bolsın toylarıńız. Usınday jaqsı tilekler astında, qol shappatlaw, xoshametler astında endigi tilek náwbeti mektebimizdiń ádiwli ustazı Venera apamız kelip otır. Venera apa, xosh keldińiz, marhamat. Shákirtlerińizge, ullarıńızǵa, qızlarıńızǵa degen toy tilegińizdi ózińizden esitemiz. Minekey, neshe jıldan keyin meniń balalarım, oqıwshılarım, qızlarım, men búgin qattı baxıtlıman. Ómirde eń bir baxıtlı kúnlerińizdiń biri. Qudayım, osınday bolıp jarqırap jaynap júre beriń. Minekey, sizlerdi oqıttım, sizlerdiń balalarıńızdı hám oqıttım. Maǵan sizlerdiń aqlıqlarıńızdı oqıtıw hám nesip etsin. Aq jol sizlerge, не только 20 jıllıq, 25 jıllıq, 30 jıllıq, 35 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda da osınday bolıp jarqırap ushırasıp tura beriń. Men nege bul klasstı jaqsı kóremen? Bir aytqannan baraman, Quda qálese, dedim. Bul klass russkiy языкtı qattı jaqsı kóretin edi. Russkiy языкtı sıylaǵan ushın meni qattı jaqsı kóretin edi. Bir sabaqqa 5 minut bir kún kesh qalıp, basqa G klassqa parallelno bolıp kirip ketsem, izimnen júgirip, minekey, я помню, Надира, Расуль, Венера Балтабаевна, у нас же русский язык, пошлите к нам. Молодцы. Этот класс очень уважал и любил русский язык. Не пропадёт тот человек, который любит языки, уважает другие языки. Любите русский язык, чтобы ваши дети тоже знали русский язык. Желаю вам всем успехов, желаю вам добрых, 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 счастливых детей, чтобы ваши дети тоже были такими счастливыми. Meniń, bizlerdiń jollarımızdı bersin. Bıyıl, minekey, Rasul biledi, bizler 35 jıllıqtı onıń restoranında ótkizdik. Baladay bolıp, bayaǵı 15-16 jastay baladay bolıp sekirip oynap qaldıq. Sizlerge de bizlerdiń jolımızdı bersin. Baxıtlı bolıń, balalarım. Будьте счастливы! Boldı, uyattı, way, way, uya, way. Shapalaq ur biziń russkiy языk muǵallimge. Venera apa! Sap-sarı shashları, gózzal qálem qasları. Raxmet, Venera apa, búgin у вас такая харизматичная, o, orısshań da úzilip qaldı ǵoy. Búgingi toy qalay ótsin? Zor. Búgingi toydıń zor ótiwi ushın Venera apa hámme zatqa tayın ba? Tayın. Hamma narsaga tayyormi? Tayyor. Barlıǵına dayın ba? Всегда готова. Oy, shapalaq, xoshametlerimiz urıp qoyayıq usınday ustazlarımızdıń barında. Házir, Quda qálese, prizlardıń waqtında ózleri járdem beredi. Jáne de búgingi 85lerge kelgen miymanlarǵa jaqsı toy tilegin arnayın dep, ádiwli ustazımız Ayjamal apa kelip otır. Ayjamal apa, toylar múbárek bolsın. Ortaǵa jaqınlap, shákirtlerińizge, ullarıńızǵa, qızlarıńızǵa toy tilegińiz. Assalawma áleykum. Mına burınǵı Orjonikidze, házirgi 39-orta mektebiniń áziz pitkeriwshileri. Sizlerdiń mına búgin berip atqan merekelerińiz qutlı bolsın. Minekey, bir maydanda bilmey hám qalıppız, 20 jıl ótip ketken. Ne qıl deymiz, sizlerge uzaq ómir, densawlıq, semyalarıńızǵa awızbirshilik, dasturxanlarıńız hámiyshe toyǵa, yashiliwge jayılsın, hámmeni hám usınday bayramlarǵa jetkize bersin. Я от всей души, men hám russkiy языk muǵallimmen, men hám russkiy языk muǵallimmen. Bizler hám russkiy языкtan oqıttıq bul klasstı. Я от всей души поздравляю вас всех с сегодняшним вашим праздником. Желаю я вам всем здоровья, счастья, семейного благополучия. Bayramıńız jaqsı, mazmunlı bolıp ótsin. Qoy, qoy. qoysa, oynap ayttım, qoysa, way-way, mınalar kattay oynasań, oynap kete beredi ǵo. Mine, Ayjamal apama raxmet, Venera apama raxmet. Orısshanı qatırıp tur, tandırshıqay bar ma? Orısshanı, Seytkamal aǵa, siz sonda orıssha sóyley almaydı dep tur ma sizdi? Men túsinbedim, nege ol? Seytkamal aǵa, на русском языке давайте стихотворение или jaqsı tilek на русском языке. Shapalaq urıp jiber direktorımız Seytkamal aǵamızǵa. Все желаем удачи. Танцуют все! Shapalaqlarımız, xoshametlerimiz, raxmet. Házil-dálkek jarasıp tur ustazımızǵa, al 85lerge búgingi 20 jıllıq toyı qattıǵa jarasıp tur. Al, húrmetli 85ler, jáne bir márte toylarıńız múbárek bolsın dep, endi ustazlarımızǵa bir sawǵa-salamlarımız bar edi. Eger yaq demeseńiz, ustazlarımızǵa tayarlap qoyǵan sawǵa-salamlardı tapsırıp, estelik ushın fotosúwretlerge túsiw ushın ortaǵa jıynalamız. Toylar múbárek bolsın! 85ler, kelemiz. Sawǵalar tapsırıp, estelik ushın fotosúwretlerge túsip alamız. Xızmetińizde M Video studiyası professional operator jigitleri. Marhamat! Bir klassta tatıw-tátti sıyıp óskenbiz, bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz. Estelik ushın fotosúwretlerge túsip alamız. Sodan beri 20 jıl waqıt ótken be, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótken be, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Eske alısıp áńgime qıp bala kúnderdi, klass bolıp qıdırǵan aylı túnderdi. Biriń ana, biriń áke bolǵandarıńmen, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Sodan beri 20 jıl waqıt ótken be, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl. Salamatlıq deymiz. Ustazlarımız benen súwretke túsip alǵan bolsaq, ózlerimiz túsip alayıq, qánekey. Telegram gruppamızǵa ózlerimizge kerek boladı, 85ler. Bılay qılayıq pa, jigitler otırayıq aldıǵa, qızlar bir turıp túseyik, ya, olam bir fon boladı, qánekey. Jigitlerdiń barlıǵı otıramız, al qızlar tikeyip turıp, estelikke súwretke túsemiz. Onnan soń jigitler turadı, qızlar otırıp túsedi deseń, ya, oynap aytam. Toylar múbárek bolsın, maestro. Marhamat. Tugar bolalik chog'lari. Jaranglaydi so'nggi qo'ng'iroq. Xayr, maktabim, xayr, do'stlarim, sho'xligim. Afsus, afsus, endiginim. Raxmet. Qıymıldamaymız, qıymıldamaymız. Hámme usı turǵan jerinde ózine bir stulchik alıp qaytsınshı. Hámme usı turǵan jerimizde ózimizge bir stulchik alıp kelemiz. Muzıka, maestro, davay, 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 davay. 85ler, 11D, tez-tez, 11D. Mekteptegidey otıramız. Eki qatar bolıp, mekteptegidey eki qatar. Doslarım xoshlasqan. Mekteptegidey eki qatar bolıp otırıp alamız. Toǵızınshını pitkerer gezde. Aha. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızda. Raxmet. Sizler hám otırsız ǵoy, bizler hám otırayıq, tandır shıqay. Otırayıq, bir sóylespedik pe, ya, bular menen? Assalawma áleykum, assalawma áleykum, efirde Orjonikidze mektebi, 39-sanlı mektepti 85 jıllıqlar, minekey, 85ler pitkerip, búgin 20 jılda ushırasıp atır. Al, 85ler, toylar oń bolsın. Búgin kórsetiwimizdiń atı «Balalıqtaǵı eń qızıq waqıya» degen kórsetiw, «Klasstaǵı eń qızıq waqıya» degen kórsetiw. Demek, klassta qanday qızıqlar bolatın edi, shashlardı, qızlardıń shashın tartıp ketetuǵın jigitler bolǵan shıǵar arańızda. Tóbe ataman bolǵan shıǵar aramızda. Paxtaǵa barǵan shıǵar, jaslarımız ja. Partanıń astınan ruchkanı laqtırıp jiberetin waqıyalar bolǵan shıǵar, ya? Ásten qoldı kóteremiz, mikrofondı beremen, klasstaǵı eń qızıq waqıyalardı yadqa túsireyik. Demek, kimnen baslaymız? Demek, bizde durıs juwap bar. Demek, baslaymız. Meniń atım pálenshe, men usı klassta mınanday jerde oqıdım, mınanday qatarda otırdım dep baslaymız. Atıńızdan baslaymız. Meniń atım Nadira. 39-mektep, D klassta oqıdım. Birinshi partada otıratuǵın edim. Klasskom edim. Balalar jıynalıp karta oynap atırǵan gezde muǵallim kelip ustap aldı da, sóytip hámmesin doskaǵa shıǵarıp tayaq jedi. Bári tayaq jedi. Именно mektepte kartadan baslandı. Mine, kartanı jaqsı oynaytuǵın, qolı shıǵa beretuǵın kim edi mınaw? Usı kúnge deyin qaysı, kimler karta oynaytın edi? Rasul, Ǵulam, Bahram, Anvar. Bir balamız ótip ketti. Demek, partada otırıp, yaǵnıy sabaqtıń waqtında karta oynaytın ba edi? Молодец, ya, baǵana Seyitkamal aǵalar, Venera apalar, ya, тоже мой русскоязычный класс dep qoyadı. Aw, karta oynaǵan ǵoy bular, qayaqtıń русскоязычный, karta oynaǵan ǵoy bular sabaqtıń waqtında otırıp. У меня такой умницы такой dep edi. У вас картежники, Venera apa, у вас картежники. Вот мы да продолжаем. Endi ana mekteptiń waqtında eń birinshi klasstaǵı самый qásiyetsiz bala boladı ǵoy anaw. Hámmege nasıbay atıp úyretip, jańaǵı ne, sigaret. Klasstaǵı eń birinshi nasıbay atqan jigitti aytamız. Kim edi? Ǵulam. Qaysısı Ǵulam? Ǵulam, ornıńnan tur, Ǵulam aǵa. Way, shapalaq urıp jibereyikshi mınaǵan. Ǵulam degen красавчик. Raxmet, aǵa. Raxmet. Otıramız. Nasıbayıńız aman bolsın. Nasıbaylarıńız aman. Usı kúnge deyin, elege deyin atasız ba, ya házir toqtattıńız ba? Joq, joq, atpayman. Ay, qoy, ey, ey, qoy, ey. Álbette, házil. Endi bılay boladı, mektepte eń birinshi úylengen jigit kim edi? Klasstaǵı eń birinshi úylengen jigit. Qoldı kóterip jiberemiz. Eń birinshi úylengen kim? Haw, mınaw tanımaydı ǵoy, mınaw kim mınaw? Eń birinshi kim úylendi? Aw, tursayshı, onıń. Eń birinshi úylengen jigit, shapalaq urıp jibereyik. Tura beremiz. Baba Shúkir dedińiz ba? Al, aǵa, eń birinshi úylengen qanday eken? Ráhát eken. Endi eń birinshi úylengende, mısal ushın, endi házirgi kúnde Allanıń bergen neshe ulıńız, neshe qızıńız bar? Eki qız, bir bala. Shapalaq urayıq. Eki qız, bir balası bar. Úshew. Otıra beriń. Al, mına jerde aǵamda úshewi bar. Tórt balalı balalar bar ma arańızda? Tórt balası barlar. Qol kótereyik. Oy, janım. Káristiń ǵarrılarına usaydı ózi. Janı, janı. Jambogonıń papası. Bir turıp jibereyik, aǵa. Молодец, mine. Tórt ulıńız bar, ya? Allanıń, atıńız kim? Muzraf. Muzraf aǵa, neshew? Eki qız, eki bala. Shapalaq. Eki qız, eki bala. Jeńgem keldi ma, jeńgem? Bar, awa. Atı kim? Dilaram. Dilaram, ornımızdan bir turıp jibereyik. Shapalaq urayıqshı, mine. Молодцы. Perzentlerińizdiń kamalın kórgeysiz. Tórtew boldı. Al, besewler bar ma aramızda? Qol kótereyik. Bes. Bes bar ma? Mına oylanıp otır ǵoy, bar ma deymen, ya, sende besew, ya? Bir qarap qoydı ǵoy, dep tur ǵoy. Úshewdiń izi bar ma deymen, negizi. Mınaw опасный, mınaw bar ma? Al, jáne kimde qanday qızıq waqıyalar bar? Paxtaǵa baratın ba edińiz? Paxtada diskoteka bolatın ba edi? Sizler dım серьёзный bolıp qaldıńız ǵo. Ulıwma qızıq bolmaytın ba edi? Ya uyalıp otırsız ba analardan? Ózlerimizdiń bayram, ózlerimizdiń toy. Jáne klassta qanday qızıq waqıya bolatın edi? Mına bala bir zat bar ǵo, mınanıń ishinde bar ma, mınań qara. Indemey otıra beredi. Klassta qanday waqıya bar? Atıńız? Maqset. Maqset aǵa, qayerde isleysiz, Maqset aǵa? Jaslıqta. Bar ma? Klasstaǵı eń birinshi turmısqa shıǵıp ketken qız. Endi bunnan soray almaymız ǵoy, qalay boldı. Otır, Nasiba, otır. Klassta turmısqa shıǵıp ketken bala. Nasiba apa, neshe ulıńız, neshe qızıńız bar? Shapalaq, bir qız, eki balası bar. Usı balalardıń aldında aman-saw júrgeysizler. Endi estelikke súwretke túsiń. Jáne qızıq waqıyalar bolsa, qol kóterseńiz boladı. Bolmasa men keshti baslayın. Artıńızǵa bir qarap jiberseńiz, arnayı Nókisten búgin sizlerdiń toyıńızǵa qızdırıw ushın Kazbek mırza, qala berse, DJ Mirannıń, haw, yaqshı, aytajaqpan ǵoy, agzam, haw, óybey Alla. Qosıqshı aǵalarımız sizler ushın kelip otır. Marhamat, orınlarımızdan turıp, ortaǵa barıp alsaq boladı. Yamasa srazu oynap ketsek te boladı. Búgingi keshimizdi ashıp beriw ushın ortamızǵa Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti, estradamızda óziniń DJ Miran atı menen hámmemizdiń balalıǵımızdı eske salatuǵın Miraddin Abdullaev, yaǵnıy DJ Miranǵa qol shappatlaw, xoshametlerimizdi urıp qoyamız, aǵa. Raxmet, raxmet. Tush bolsa da oynap keteyin dep tur ǵoy miymanlar. Búgingi 20 jıllıqlarıńız qutlı bolsın. Bárshe-bársheni ortamızǵa oyın-zawıqqa mirát etemiz, marhamat. Bardım qasıńa, saǵan asıǵa, 18-ge jetken jasıńda. E, bardım qasıńa, saǵan asıǵa, 18-ge jetken jasıńda. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Wow, wow. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Kúlip turasań, saǵan qarasam, júregime kirip alasań. E, kúlip turasań, saǵan qarasam, júregime kirip alasań. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Wow, wow. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Ey! Orjonikidze D klasstıń atınan marhamat, qosıqlarımız. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Wow, wow. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Toqtamaymız jáne de. Orjonikidze D klasstıń atınan marhamat, qosıqlarımız. Shımshıp, shımshıp alayın ba janım? Súydim seni, qalay bayqamadıń? 360 buwınıma jalın taratatın sen sulıwsıń, baǵım. Seni kórgen adamlar kóshede alańdar, albırap bilmey ne aytarın. Oynama, meni men oynama, artımnan júgiredi dep oylama. dep alayın ba janım? Búldirshindey tátli qaraǵanıń. Esten ketpes sol bir shapalaǵıń. Betińdi uslap óte quwanǵanman. Oynama, boldı oynama. Júrekke kirip ketshi jay ǵana. Pay, pay, pay. La, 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 la. Pay, pay, pay. La, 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 la. Pay, pay, pay. La, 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 la. Pay, pay, pay. Oynama, meni men oynama. Oynama, boldı oynama. Oynama, meni men oynama. Artımnan júgiredi dep oylama. Oynama, boldı oynama. Júrekke kirip ketshi jay ǵana. Jáne qosıqlarımız dawam etedi, marhamat. Orjonikidze D klasstıń atınan. Qáne, bárshe, bárshe ortamızǵa shıǵıp oynaymız. Búgin toy, búgin bayram, búgin 20 jıllıq. Qáne, ketti! Qolıńda shomadan, janım, qayda barasıń? Kóńiliń qalaǵan isti jasap alasıń. Áli meni saǵınasıń, jarılasıń, jalınasıń, qıymay, qıymay. Negativ oylama, sezimim menen oynama. Basqasha mahabbat sıylar saǵan qay bala? Xoshlasıwdı qollamayman, ketse saǵan jalınbayman. Oylan, oylan, mahabbatım goodbye. О, mahabbatım прощай. О, ketseń ket, давай, umıtam jay-jay. О, е, mahabbatım goodbye. О, mahabbatım прощай. О, xoshlasam с тобой, endi toy, отбой. О, е. Ashıw jaw, aqıl dos, aqılıńa aqıl qos. Sezimdi qorlamay, qoyayıqshı sózdi bos. Aytshı maǵan, ne qáleyseń, áńgimemdi tıńlamaysań, qıymay, qıymay. Negativ oylama, sezimim menen oynama. Basqasha mahabbat sıylar saǵan qay bala? Xoshlasıwdı qollamayman, ketse saǵan jalınbayman. Oylan, oylan, mahabbatım goodbye. О, mahabbatım прощай. О, ketseń ket, давай, umıtam jay-jay. О, е, mahabbatım goodbye. О, mahabbatım прощай. О, xoshlasam с тобой, endi toy, отбой. О, е. Mahabbatım goodbye. О, mahabbatım прощай. О, ketseń ket, давай, umıtam jay-jay. О, е, mahabbatım goodbye. О, mahabbatım прощай. О, xoshlasam с тобой, endi toy, отбой. О, е. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Marhamat, oynaǵan ayaq-qollar talmasın. Táshwish arttırdım jalǵız basıma, jalǵız basıma, jalǵız basıma. Meni baylap aldıń, ey, súmbil shashıńa, súmbil shashıńa, súmbil shashıńa. Qashıp qutıla almaspan táǵdir isińe. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men, men, men. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Indemeseń shıǵıp alar basıńa, alar basıńa, alar basıńa. Shaǵıp alar barsań eger de qasına, eger de qasına, eger de qasına. Qarekeńniń jigitińe asılma. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men, men, men. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Kerek emes atańızdıń baylıǵı, jeter maǵan qırsıq qızdıń barlıǵı. Kerek emes atańızdıń baylıǵı, jeter maǵan qırsıq qızdıń barlıǵı. Kim esiter ishimdegi dártimdi? Kelip, kelip qırsıq qızǵa tap boldım. Kim esiter ishimdegi dártimdi? Kelip, kelip qırsıq qızǵa tap boldım. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men, men, men. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Ne bolsa da kónemen. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men, men, men. Ne bolsa da kónemen. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen men. Raxmet. Al, mına berilip atqan 20 jıllıqlar qutlı bolsın, oń bolsın. Usı 85lerdiń, usı klasstıń berip atqan toylarınıń bir aldı bolǵay. Toylar toylarǵa ulasıp, keyingi toylarda da jalǵasa bersin. Hámmeni usınday jaqsı toyǵa jetkere bersin, oń bolsın bári. Oqıwshılarım, búgin sizlerdiń bir baxıtlı kúnlerińiz eken, 20 jıllıǵıńız qutlı bolsın. Sizlerdi bir eń jaqsı kóretin oqıwshılarımnan biri edińiz, klasımnan. So bayramlarıńız kóp bolsın, osınday baxıtlı kúnlerińiz kóp bolsın. Tek toylap, baxıtlı kúnlerde júre beriń. Toyıńız toyǵa ulasa bersin. Yaqshı, balalar, mına búgin berip atqan bayramlarıńız oń bolsın. Aldıńızda Qudayım, yaqshı kúnlerińiz kóp bolsın. Raxmet, sıylap shaqırǵanlarıńız ushın. Berip atqan 20 jıllıqlarıń qutlı bolsın, solar. Oń bolsın, uzaǵına quwanıp, osınday quwanıshlı kúnlerimiz kóp bolsın al. 20 jıl, 30 jıl, 40 jılda da ushırasıp, osınday quwanıshlı kúnlerde otıra bereyik. Raxmet, bári zor bolıp atır. Awızbirshilikte óseyik, qatnas júre bereyik. Ne qıl deymiz? Oń bolsın qayta. Al, ne qıl deymiz? Jigitler, oń bolsın 20 jıllıqlarıńız. Qudayım hámiyshe toylarıńızǵa barayıq, osınday jaqsı kúnlerde kóriseyik. Ne qıl deymiz, mına ullarıńızdı súndet toy, papka toy, úylendirgen, uzatqan, baxıt toylarında jıynalıp, jaqsı tileklerdi aytıp, dasturxan átirapında hámmemiz tórt kóz túgel otıra bereyik. Klasstıń berip atqan 20 jıllıqları oń bola bersin. 20, 30, 40, 50, yubiley toylarında da sóytip otıra bereyik. Assalawma áleykum, buyaqtan atqan mına 20 jıllıq toylarıńız oń bola bersin. Quda qálese, kóplegen toylarıńızǵa keliw násip ete bersin. Hámmege qutlı bola bersin. Izi dawamlı bola bersin. Jaqsı kúnlerge toylarıńızǵa keliw násip ete bersin. Berilip atırǵan 20 jıl toyları qutlı bola bersin. Úzilmesin, Quday qálese, 20 jıl, 40 jıl degendey otıra bereyik, hámmemiz hám jetkizsin. Ne qıl deymiz, berip atırǵan toylarıńız oń bola bersin. Qudayım izi jalǵanıp, toydan toyǵa bola bersin toylar, oń bolsın. Al, mine, oń bolsın 20 jıl toylar. Qudayım bunnan keyin 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda qatnasıp júriw násip etsin. Ul-qızlardıń toylarına da qatnasıp júriwler násip etsin. Qudayım xızmette bolayıq toylarında. Elimiz tınısh bolsın, awızbirshiligimizge kóz tiymesin. Ne qıl deydi, hámme waqıtta toylarda, yaqshı kúnlerde júreyik, jaman kúnlerimiz bolmasın. Búgingi kúnimizdi Quday mazmunlı ótkiziw hámmemizge násip qılsın. Saw bolıńlar, raxmet. Doslarına zor sózler boldı endi bu jerden. Raxmet hámmege, zor bolıp atır, мощный bolıp atır, minekey. Hámmege raxmet, oń bola bersin, oń bolsın. 20 jıllıqlar oń bolsın. Izi ne toy-toy bolǵan ulasa bersin. Oń bolsın. Al, ne qıl deymiz? 20 jıllıq toylarıńız qutlı bolsın. Endi toydan toyǵa 30 jıllıqqa, 40 jıllıqqa jetkize bersin. Oń bolsın, qutlı bolsın. Al, mine, Arjenekey 85-ten 20 jıllıq bolıp atqan eken. Sol endigi 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq toylarında otıra bereyik. Sol, raxmet. Sol, kórsegenimiz toy bolsın. Sol, bizlerden keyingi, endigi jıl bizlerge hám osınday 20 jıllıq beriw násip etsin. Sol, osı Arjenekey 85-leri, raxmet. Jáne de jayıpnamalarımız dawam etedi. Endigi náwbetti qaraqalpaq estrada juldızı, arnayı 85-lerdiń toyına kelip otırǵan Kazbek mırzaǵa náwbetti beremiz. Marhamat. Raxmet, Abbas. Jáne márte bársheńizge raxmet. 20 jıllıq saǵınısh toyıńız qutlı bolsın. Orjonikidze 86-lardıń húrmetlerine dawam etemiz. Marhamat. Qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Hey! Orjonikidze 86-nıń jigitleriniń húrmetine. Ha! Hey, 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 hey! Men aytpayman, saǵınısh tolı kózler aytsın. Ya bolmasa, báhár menen gúzler aytsın. Kóp soramayman, biraz bolsa da sol kúnler jáne izge qaytsın, jáne izge qaytsın. Kóp soramayman, biraz bolsa da sol kúnler jáne izge qaytsın, jáne izge qaytsın. Eslep qoyaman arasında, sol dáryalardıń jaǵasında. Seni esletedi hár bir kósheler maǵan bul Nókis qalasında. Eslep qoyaman arasında, sol dáryalardıń jaǵasında. Seni esletedi hár bir kósheler maǵan bul Nókis qalasında. Házir janımda emesseń, biraq yadımda barsań. Baxıtlıman seni uzaqtan kórip tura alsam. Aylanǵansań hesh kim bilmegen júrek sırıma. Sen báribir meniń birinshi muhabbatımsań. Aylanǵansań hesh kim bilmegen júrek sırıma. Sen báribir meniń birinshi muhabbatımsań. Eslep qoyaman arasında, sol dáryalardıń jaǵasında. Seni esletedi hár bir kósheler maǵan bul Nókis qalasında. Eslep qoyaman arasında, sol dáryalardıń jaǵasında. Seni esletedi hár bir kósheler maǵan bul Nókis qalasında. Eslep qoyaman arasında, sol dáryalardıń jaǵasında. Seni esletedi hár bir kósheler maǵan bul Nókis qalasında. Eslep qoyaman arasında, sol dáryalardıń jaǵasında. Seni esletedi hár bir kósheler maǵan bul Nókis qalasında. Laura, Laura, kel, mehrińdi qızǵanba. Laura, Laura, seni baxıtlı qılaman, dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Laura, Laura, kel, mehrińdi qızǵanba. Laura, Laura, seni baxıtlı qılaman. dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Hey! Sho, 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 sho! Kózlerińe qarap tursam, bilmedim neler oylaydı. Sózlerińe qulaq salsam, esitken sayın toymaydı. Bul dúnyada bir jigit bar, ol seni jalǵız qoymaydı. Hey! Kózlerińe qarap tursam, bilmedim neler oylaydı. Sózlerińe qulaq salsam, esitken sayın toymaydı. Bul dúnyada bir jigit bar, ol seni jalǵız qoymaydı. Hey! Laura, Laura, kel, mehrińdi qızǵanba. Laura, Laura, ay, seni baxıtlı qılaman, dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Laura, Laura, kel, mehrińdi qızǵanba. Laura, Laura, ay, seni baxıtlı qılaman, dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Sho, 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 sho. Jáne márte búgingi 20 jıllıq saǵınısh toyıńız benen qutlıqlaymız. 86 jigitlerdiń húrmetlerine. Laura, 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 ay, seni baxıtlı qılaman, dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Seni dúnyalarǵa almaspayman, dúnyamsań qosıǵı menen bárshe-bársheńizdi ortaǵa oyınǵa mirát etip qalamız. Orjonikidze jigitler krugınıń atınan. Bálkim keshigip taptım, bálkim óz waqtında. Júregim ne izlese, ózińnen taptım da. Sol ushın, sol ushın janıńdaman. Kúnim joq ózińdi saǵınbaǵan. Bálkim keshigip taptım, bálkim óz waqtında. Júregim ne izlese, ózińnen taptım da. Sol ushın, sol ushın janıńdaman. Kúnim joq ózińdi saǵınbaǵan. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Sendey hesh kim bola almaydı, maǵan basqa unamaydı. Men ushın tek óziń barsań, juldızım. Muhabbat bir márte keler, bul ómirde bolmas neler. Sonda da tek seni deymen, juldızım. Зажигаем! Sendey hesh kim bola almaydı, maǵan basqa unamaydı. Men ushın tek óziń barsań, jalǵızım. Muhabbat bir márte keler, bul ómirde bolmas neler. Sonda da tek seni deymen, juldızım. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Hey! Almaspayman saǵınǵanda, dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Keshemizdiń gúlleri ushın júregimniń gúli, seni izlep júrmen men kúni-túni. Hey! Bilseń, bilerseń, bilmeseń, bilip qoy. Seni janımnan artıq súydim, qulaǵıńa ilip qoy. Bilseń, bilerseń, bilmeseń, bilip qoy. Seni janımnan artıq súydim, qulaǵıńa ilip qoy. Sendey biypárwa bolmasań, saǵan azǵana unasam, túsinermen sóz demeseń de, sulıwım, bir kúlip qoy. Júregimniń gúli, júregimniń gúli, seni izlep júrmen men kúni-túni. Júregimniń gúli, júregimniń gúli, seni izlep júrmen men kúni-túni. Sestramızǵa raxmet. С праздником, al, bayramlarıńız benen qutlıqlaymız. Kewlim muzlaǵan sebebi sen suwıq sózler ayttıń. Qolımdaǵı gúllerimdi saǵan bere almay qayttım. Ózge menen ketip bararsań, ústimnen kúlip-kúlip. Jigit ushın qıyın eken, súygeniń ketse júz burıp. Júz burmasın. Júregimniń gúli, júregimniń gúli, seni izlep júrmen men kúni-túni. Júregimniń gúli, júregimniń gúli, seni izlep júrmen men kúni-túni. Endi sizdi kúni menen shaqırıp atır endi ortaǵa. Bárshemiz birge eken bir fotoǵa, estelikke. Jańa márte 20 jıllıq saǵınısh toyıńız qutlı bolsın! Júregimniń gúli, júregimniń gúli, seni izlep júrmen men kúni-túni. Júregimniń gúli, júregimniń gúli, seni izlep júrmen men kúni-túni. 40 jıllıqlarda da otırıw násip etsin. Jaqsılarıńız hámiyshe toylarǵa jayılsın. Oń bolsın. Húrmetli miymanlar, mına Orjonikidze mektep 85-tiń 20 jıllıqlarıńız qutlı bolsın. Osınday kúnge jetkergenine shúkir, hámmeniń. Oń bola bersin 20 jıllıqlarıńız. Búgingi toylarıńız oń bolsın. Xalıqqa, elge dasturxan jayıp toy berip atır. Qudayım qutlı bolsın. Úlken toyı bolsın. Qudayım usınday toylar kóp bolsın. Raxmet jigitlerge sıylap shaqırǵanı ushın. Saw bolıń. D klasstıń 20 jıllıqları qutlı bolsın. Toyları oń bolsın. Amanshılıq bolsın, Qudayım. Búgingi berip atqan 20 jıllıq yubileyi qutlı bolsın. Hámmege juǵısı bolsın. Orjonikidze 85-tiń toyına kelip otırmız, toylar oń bolsın. Ushırasıw, merekeler qutlı bolsın. Sol tolı dasturxanda jaqsı kúnde, jaqsı toy-merekelerde qatnasıp júre bereyik. Qutlı bolsın, oń bolsın. Usı 30 jılda, 40 jıllıqta osınday jora-joldaslarмен bas qosıp júre berip, bárimizge juǵıstı bolsın. Osınday toylar nesip qılsın bárimizge. Al, mine, assalawma áleykum, húrmetli 85-jılǵı jigitler hám qızlar. Mine, búgin sizlerdiń 20 jıllıq ushırasıw kúnine kelip atqan ekenbiz. Toylarıńız oń bolsın. Toylarıńız toyǵa ulasa bersin. Sol, mına, ne deymiz, 20 jıllıǵımız jaqsı, minekey, kewilli ótkerilip atıptı. Toylarıńız toyǵa ulasa bersin. Oń bolsın jáne bir márte. 20 jıllıqlarıńız qutlı bolsın. Usı jayılǵan dasturxanlar hámiyshe toyǵa da jayılsın. Sol hámmemizdi hám jetkizsin usı 20 jıllıqqa. 30 jıllıqqa, 50 jıllıqqa jetip júre bereyik. Aman bolsın. Biz hámmesiniń úyine barsaq, yaqshı niyetke tolı dasturxanǵa barayıq. Oń bola bersin. 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıqta da osınday bolıp júre bereyik sol. Osınday tolı dasturxanda jaqsı kúnlerde turayıq. Amanshılıq bolsın, densawlıq bolsın. Klass, Qulan, Jora, 20 jıllıqlarıń oń bolsın, qutlı bolsın. Awızbirshiliklerińiz bekkem bolsın, jumıslarıńızda tabıs bolsın. Biraq Raxmet, sıylap shaqırǵanıńız ushın. Мощный boldı, raxmet. Saw bolıń. 30 jıllıǵıńızda da osınday otıra bergeymiz, osınday 20 jıllıǵıńızda. Bári saz, мощный. Jaslar-bap зарубежный qosıqlarımız sizler ushın tayın. Arnayı Nókis qalasınan kelip otırǵan Show Brand Nukus ortamızda, maestro muzıka, marhamat. Yo'q, angladim, bizda kirdan ayriliq yo'q. Burlandan bandan boshqa ko'pchilikka yo'q. Qani bizni tinishtira olmaymiz, kan ortida yo'q. Bizni bo'lashgan shiddati marhamat yo'q. Beva dedi, ichine ash ketdi. Uch chuchuk istedi, kavgana vaqt yo'q. Beva dedi, ichine ash ketdi. Uch chuchuk istedi, kavgana vaqt yo'q. Evde sucucu yata, istemezsen koltukta yat. Yeter ki yanımda kal, ya da bizi baştan yarat. Evde sucucu yatar, istemezsen koltukta yat. Yeter ki yanımda kal, ya da bizi baştan yarat, ya da bizi baştan yarat. Hedil, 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 zor maqsım hedil. Shodi bu ǵamxaya, harfi mardum hedil. Asta-asti ǵam bezor, maqluq besad ozor. Oshiq qaraz har bor, dar dasti ol dildor. Nikunam dil ro ba basti dil davar, mavji daryo ro ba in sohil davar. Nikunam dil ro ba basti dil davar, mavji daryo ro ba in sohil davar. Dilat agar begona, ya'ni ki devona. Dar olami afsona, ya'ni ki begona. Shabu gahe parvona, ya'ni ki begona. Ana ahbuki sohil bedil tanhodur, hali tamoni gerah mushkil tanhodur. Ana ahbuki sohil bedil tanhodur, hali tamoni gerah mushkil tanhodur. Hanuz avvali ishqa safar dumbola dora, tura nodida raftum biraz manga nadora. Hanuz avvali ishqa safar dumbola dora, tura nodida raftum biraz manga nadora. Xudo rost biyora, tura bibinam dubora, tura bibinam dubora. Xudo rost biyora, tura bibinam dubora, tura bibinam dubora. Az xudam سفر از کدام شب آهنگی بخوانم، که در دل تو بشینم، غم دل تو بچینم، غم دل تو بچینم، که در دل تو بشینم، غم دل تو بچینم، غم دل تو بچینم. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. سيد منصور يا بابا، ويجيك كنزور يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. سيد منصور يا بابا، ويجيك كنزور يا بابا. أشهد بالله ما شي تسوى جرح الحبيب ولا شي سعيد، ونجيك يا سيدي ديش ما فيه، والنار في قلبي. ده حال الوليدي، ده حال الوليدي. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. سيد منصور يا بابا، ويجيك كنزور يا بابا. شرارة شرارة، شرارة شرارة، شرارة شرارة، من غاوي شرارة. شرارة شرارة، شرارة شرارة، شرارة شرارة، من غاوي شرارة. شرارة شرارة، شرارة شرارة، شرارة شرارة، من غاوي شرارة. شرارة شرارة، شرارة شرارة، شرارة شرارة، من غاوي شرارة. مرجانی، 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 او کسمل ہائے مرجانی، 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 او کسمل ہائے مرجانی، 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 او کسمل ہائے مرجانی، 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 او کسمل ہائے مرجانی. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. سيدي منصور يا بابا، ويجيك نزور يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. سيدي منصور يا بابا، ويجيك نزور يا بابا. أشهد بالله يا بابا، ما شي تسوى يا بابا. جرح الحبيب يا بابا، ولا شي صحي يا بابا. واش خليتي يا بابا، من خو قالي يا بابا. وأشهد بالله يا بابا، ما شي تسوى. ونجيك يا سيدي، نجيك يا سيدي. وش ما في إيدي، وش ما في إيدي. والنار في قلبي، والنار في قلبي. نحرك وإيدي، نحرك وإيدي. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا، وسلام عليك يا بابا. سيدي منصور يا بابا، ونجيك نزور يا بابا. Bam, bam. Bam, bam. صاحبي كلمني وقال لي انزل لي، رايح الناس رحنا قعدنا تاني الكاس، قلت له بلاش أنا مش بشرب. طلبت عصير، أنا مش بشرب. ما طلعش عصير، أنا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام بام بام. يا جماعة أنا مش لاقي تليفوني، يا جماعة بيرن هناك ما تجيبهولي، يا جماعة سلاحف النينجا طلبوني، يا جماعة أنا شكلي غلطت فوقوني. ولاعة، حد يجيب الولاعة، ولاعة، ما حد يجيب الولاعة، يا جماعة حد يوطي السماعة، مش عارف، مش عارف أبص في الساعة. Kalbime kirdim bin defa, sakındım ne ardına. Sol gez keldim kapına, tüm aşklarım adına. Kalbime kirdim bin defa, sakındım ne ardına. Sol gez keldim kapına, tüm aşklarım adına. Eminlere geceli, tövbelerle döneli. Allah affı edeli, seni gibi seveni. Let's go! Eminler beni, tövbeler seni, yoldu. Gücüne mi gitti, başına gitti, film mi bitti, yoldu. Zoruna mı gitti, eminler beni, tövbeler seni, yoldu. Gücüne mi gitti, başına gitti, film mi bitti, yoldu. Zoruna mı gitti? Kalbime kirdin bin defa, sakın dönme ardına. Son kez keldim kapına, tüm aşklarım adına. Kalbime kirdin bin defa, sakın dönme ardına. Son kez keldim kapına, tüm aşklarım adına. Ne qıl deymiz, kúni menen jaqsı tilek aytılıp atırıptı ǵoy, bári orınlı bolsın. Jora, oń bolsın. Mına baslap atqan toyıńız, toyıńızdıń aldı bolsın. Barsaq, endi qalǵan jaǵında toyda qatnasqaymız. Awızbirshilik kúshli bolsın. Toylar bolsa aytıń, baramız bárine de, Quday qálese. Al, jáne bir márte oń bolsın. Al, minekey, oń bolsın, qutlı bolsın 20 jıllıq. Osınday qatnasıńız máńgi bolsın. Raxmet, jaqsı ótip atırıptı. Odan hám jaqsı bolsın keyingi jaǵı. Molodec, zor. Rasul, berip atqan 20 oń bolsın. Qudayım awızbirshiligińizge kóz tiymesin. Hesh qashan jıǵılmań, sarqılmań. Qudayım, Alla taala jaqsı kúnlerińizdi, usınday toylardı bere bersin. Áwmin. Assalawma áleykum, jigitler. Ájeke, jigitler, bizler toylar oń bolsın. 20 jıllıqta búgin otırıp atırmız ǵoy. 30 jıllıq, 40 jılda otırıp nesip ete bersin. Densawlıq bolsın, awırmań hesh qaysıńız, hesh awırmań, densawlıq bolsın. Ata-anasına bárimiz aman bolayıq. Al, jigitler, qızlar, ne deymiz, mına búgingi mına 20 jıl ushırasıwımız qutlı bolsın, sol osınday quwanıshlı kúnlerimiz kóp bolsın. Al, 20 jıl, 30 jıl, 40 jılda, 50 jılda da otıra bereyik. Ne deymiz, raxmet, bári zor bolıp atır, Bahram, Ǵulamjan. Aybek, raxmet. Saw bol, salamat bolıń, raxmet, bári zor. Mine, búgingi 85-lerdiń berip atqan 20 jılı qutlı bolsın, jasına jas qosılsın, ana, bayramlar qutlı bolsın. Podarkimiz bar, sonı alsańız, 20 jıllıqtan 20 jıllıqqa jetkere bersin, 40 jıllıqtan 50 jıllıqqa qatnassın. Bahram, oń bolsın, Bahram. Jora, 20 jıllıqlar oń bolsın. Mınaw qatnasıǵımızdıń aldı bolsın, jora. Quday qálese, 40 jıllıq toylarımızda birge jaqsı kúnde qatnasıp júrgeymiz. Úylerde hámiyshe toy bolsın. Mına bizlerdiń klasımızdıń az-maz sawǵası bar, sonı qabıl al. 20 jılıńız oń bolsın. Qudayım sol 30, 40, 50, 60, 70, bárine otırıw nesip etsin. Hámme oynap alsaq, toyǵa barǵaymız. Sizlerge kúshli bolsın, jumıslarda tabıs. Da, ata-anamız saw bolsın aldımızda. Úylerimizge densawlıq bolsın. Hámme úyine barsaq, toyǵa barǵaymız. Sonnan shaqırıp atırsızlar. Raxmet. Hámme úyine barsaq, toyǵa barıp nesip etsin báriniń úyine. Sol, sizlerge kúshli bolsın. Mına bala-shaǵamız aman bolsın aldımızda. Oynap kúlip júre beriw nesip etsin hámme úyine. 20 jıl oń bolsın. 30 jıllıq, 40 jıllıqta otırǵayın. Ne qılayın? Balam, ilap shaqırıp atırǵan Qudayım. 40 jıllıq toylarda shaqırǵaysań. Anaday podarkımız bar edi, tapsırıwǵa uqsaydı sen, jora. Reyimbaeva Nasiba apamızdıń ájayıp namaları menen toyımızdı jalǵastırıw niyetimiz bar. Marhamat. Bársheńizge assalawma áleykum, qonaqtar, kelip otırǵandarıńızǵa. Ne qılayın, mına 20 jıllıǵımız qutlı bolsın, sizlerge de juǵıstı bolsın, bolmaǵandar. Bárińizge raxmet, ne aytarımdı bilmey qaldım. Bir klassta tatıw-tátti súyip óskenbiz. Bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Tilep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jıldan kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkende, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tayǵunday tebisip birge oqıǵan, endi mine gezleseyik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkende, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tayǵunday tebisip birge oqıǵan, endi mine gezlestik qayta mektepte. Eske alısıp áńgime qıp bala kúnlerdi, klass bolıp qıdırǵan aylı túnlerdi, biriń ana, biriń áke bolǵandarıńmen, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkende, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tayǵunday tebisip birge oqıǵan, endi mine gezleseyik qayta mektepte. Raxmet bárińizge. Shapalaq, xoshamet. Estradamızdıń ájayıp wákili Nasiba. Raxmet, ájayıp namalarımızdı ettik. Al endi ortada mına sawǵalarǵa bir qarap jibersheyshi, mınań qara, tandırı shıqqaylar, áy, úyge mına zatlardı alıp qaytsań, ya. Házir, awa, ástenshe, 11 D degen klasstan eń shaqqan qızdan bes qızdı ortaǵa shaqıradı ekenbiz. Birinshi prizdi, birinshi igranı qızlarǵa ótkizedi ekenbiz. 11 D emes pe endi sizler? Endi aytıp atpan ǵoy endi. Tóbelesip qaytayıq pa dalaǵa barıp? 11 D dan júreginde otı bar bes qız ortaǵa kelemiz. Muzıka maestro, kettik, bes qız al. 11 D. Ekewi kiyatır уже, 11 D dan bes qız. Ekew. 11 D oń bolsın, shúsh. Anaw, raxmet. Basa-bas araq iship atır ma bular? Ne qılıp atır? Atların aytıp jibershi, úsh qız. Gúlnaz. Gúsi. Gúlnaz degen qız shıqsınshı ortaǵa. Muzıka, 11 D. Gúlnaz, muzıka, ket. Birimlep. Gúlnaz. O'ynagani, kulgani. Biri-biridan chaqqon, shundan yoriga yoqqan. Biri-biridan chaqqon, shundan yoriga yoqqan. Qoshlarida o'smayu, chakkasiga gul taqqan. Uch dugonam bor mani. Boldı, boldı, boldı. Vay, ow. Sapuranı shaqırayın ba? Gúlnara ma, Sapura ma? Birinshi Gúlnara, muzıka maestro. Gúlnara degen klasstıń qızı bar deydi. Gúlnara qayda? Janarı ottay janıp, júregimdi shoqtay qarıp, sulıwlardı kórgenimde Gúlnara ortaǵa shıqpay qalıp, nananey. Gúlnara oynamaydı ol. Она такая скромная, Gúlnara! Erikken birden meni gúl mayısıp júrgenderi, qońırawday sıldır qaǵıp, erkelikpen kúlgen. Mına mektepte boyı qanday edi? Úlkenlew me edi boyı, ya usınday ma edi? Gúlnara, kelemiz. Al, endi Sapura degen qız bar eken. 11 D dan последний Sapura degen qız bar eken. Muzıka, Sappa! Jiber, Sappa! Sapura! Bir sulıw qız keledi-ay kerden basıp, jedelletip janına barǵanımday, sóz taba almay aytıwǵa qaldım sasıp. Oydırma. Oynamaysız ba? Oynashı. Tay, tay, tay. Oyna, Sappa! Ahay, ahay! Tush, dáwrege tush, qanat jazıp mısalı qush, oynaǵanlar boladı. Raxmet. Seniń boyıń táwirlew eken, ya, eplep. Tak, besew boldı. Al endi qurdaslardan. Qurdas degenlerimiz klasstıń balalarınıń qatınları. Klasstıń balalarınıń kishelerimizden, mınań qara, klasstıń qızları jasıl kóylek, kishelerimiz qızıl kóylek. Qızıl kóyleklerden úsh qızıl kóylek kerek. Úshew. Muzıka, kettik al, úsh qız. Úshew. Juwır, juwır. Aralastıramız. Gúlmira, shıǵa ǵo, shıq, shıq, kel. Gúlmira ma atı? Umida? Umida, ke, ke, ókpeleme, Umida, ke, shıǵa ǵo. Umida, shıqsań. Aq jeńgeshe awmaysıń-aw anama. Sen bolmasań úydiń sáni bola ma? Dál ózińdey maǵan jeńge sıylaǵan. Raxmet. Allam uzaq. Tak, klasstıń qızlarınan besew, klasstıń qızlarınıń balalarınıń qatınlarınan tórtew. Endi bılayınsha usı toyxanaǵa qonaq bolıp kelgen, bılay ózi qatnasıp, mına nelerdi, sawǵanı utıp alaman deytuǵın úsh qız bolsa kelsin ortaǵa. Óziniń qálewi menen ortaǵa shıǵadı. Usı toyxanada klasstan bólek ortanı qızdırıp, óziniń qálewi menen, men aytpayın, óziniń qálewi menen úsh qız, muzıka, kettik, úshew. Arjen qızı, qanday? G klass. Shapalaq, bir, eki, úsh. Raxmet. Al, qızlar, artıńızda turǵan 15 sawǵa bar, podarkadan problema joq. Prosto arańızdaǵı eń shaqqan qızǵa mına sawǵanı kórip tursız ǵoy, ya, mine. Ne edi atı? Shopper. Shopper. Birinshi orınǵa bir shopper bersek uyat boladı. Birinshi orınǵa eki shopper. Qalǵanlarǵa prostoy priz. Sonıń ushın до конца, aqırına deyin oynawımız kerek. Birinshi shárt, hámmemiz ortaǵa jıynalıp alamız da, hámme ózine bir stulchik alıp qaytsınshı. Muzıka, kettik al, stulchik. Bir-bir stulchikten ákelemiz. Ortaǵa qoyamız, domalaq qılıp qoyamız, domalaq. Domalaq. Aha. Domalaq, domalaq. Artı menen. Молодцы. Jaqsı. Tak, otırıp alamız. Hámme stulchigine otırıp alsın, otırıp alsın. Oyınnıń shártin túsindireyin, otırıp alamız. Tak. Klasstıń qızları, qızıl kóylekleri, klasstıń kisheleri i G klasstan ekewi júripti. Oyınnıń shárti, arańızdaǵı eń shaqqan qızdı anıqlaymız. Oyınnıń shárti bılay. DJ qosıq qoyǵanda orınlarımızdan turıp, stulchiklerdi aylanıp, tansı oynaymız. Oynaǵanǵa qaraladı, anday skromnıy bolıp dep, ótirikke dep júriw joǵınan, ólgenimizdi bilmey oynap júremiz. Muzıka birden óship qaladı, men banan dep baqırsam, banandı alıp kelip otırıp qalıwımız kerek. Hár turǵan waqtıńızda bir stulchik azayıp qaladı. Túsindińiz ǵo? Shaqqan qızlar, muzıka, kettik, aylan. Al, qáne, kim shaqqan eken? Bir stulchikti alıp taslayman. Opa! Eń shaqqan qızǵa eki chopper. Ash. Ash tasla. Wa-hey! Высокий de ber. До конца. Usta, qara. Hop! Stop! Balıq! Balıq tawıp qaytamız. Balıq, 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 balıq. Otırsaysh, otırsaysh. Balıq dep atpań. Balıq, otır, otır, otır. Balıq, balıq. Otır. Tez. Quday. Azan menen klasstan shıǵıp ketti ǵo, waybo, minus boldı ǵo mınaw klassqa. 11 D-dan ózi sál ayaǵı tartpay turıp edi, qapa, ashpa. Mına balıqtı uslap júrgenine qara. Ma, sawǵamızdı alamız, qapa bolmaymız, ásten shıǵıp ketemiz. Bul qurı shıǵıp ketken joq. Basqa klasstıń qızları oynasın dep shıǵıp ketti. Keyingi shárt, hámme alıp kelgen balıǵın, otır, haw, ele aldında. Hámme alıp kelgen balıǵın kúyewine barıp berip qaytamız. Kettik, muzıka. Kúyewimizge barıp berip qaytamız. Tez-tez. Kúyewimizge berip qaytamız. Balıqtı. Otır. Bul. Tez, tez, tez. Tez. Bolsaysh. Tez, tez. Eki stulchik qaldı. Bol, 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 bol. Bir. Aw, aw, anayaqta bar ǵo. Aw, anayaqta bar ǵo. Juwır. Qarap tursam sańa, qasıńnan. Raxmet. Ne qıladı? Klasstıń balalarınıń qatınları hám oynaǵanda ne qıladı? Aw, sır jiberedi ǵo mınaw kádimgidey dep, ne? Ana, biziń tórt balası bar bratanǵa qarasa, betine laqtırdı ǵo balıqtı. Má, dedi ǵo mınaw, ne? Jep otır usı jerde tım-tırıs, dedi ǵo. Mınaw yaman-ey, bolmaydı ekensizler. Tak, qollarda hesh zat joq, ornımızdan turamız, kettik дальше. Bir stulchik alıp taslayman. Muzıka, bas! Kettik al, alındı. Hop, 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 shaqqan, shaqqan. Stop! Baklashkınıń qaqpaǵı, baklashkınıń qaqpaǵı, baklashkınıń qaqpaǵı, tez, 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 tez. Baklashkınıń qaqpaǵı bir, baklashkınıń qaqpaǵı eki, úsh, tórt, tórt, bes, altı, jeti. Jeti, mına jaqta bar ǵo, mına jaqta stulchik bar ǵo. Jeti! Muzıka, maestro. Raxmet. Háy, sizler hámmesin klasstan shıǵarıp atırsız ǵoy. Eplep mına klasstıń balaların, qatınların shıǵarıń sizler. Mına 11 G-nı shıǵarıp jiberiń ilajı bolsa. Sen hám ketip qaldıń ba? Ókpeleme, anań qasına bara ber, bar. Tak, qolımızdaǵı qaqpaqtı 100 mıńǵa satıp qaytamız. Kettik, 100 mıńǵa satıp qaytamız. 100 mıń. Qaqpaq 100 mıń. Qaqpaq 100 mıń, 100 mıń. Tez, tez, tez. Qaqpaq 100 mıń. 11 G-niń qızı keldi. Bir, eki, 11 G. Otır, otırsaysh, otırsaysh. Tórt, bes, altı, jeti. Bir stulchik qaldı, birewi qaldı. Bol, bol, bol. Awa, ásten. O, mına 11 D-dan hesh zat qalmay joq ǵo, háy. Raxmet, 11 D-dan jáne bir klasstıń qızı shıǵıp ketedi. Qapa bolmaymız. Bular qurdan-qurı shıǵıp baratqan joq. Shoshańlamasa, anayaqta kúyewiń bar, shoshań joq. Tak, keyingi shárt, hámme alıp kelgen pulın tamadanıń qaltasına salıp jiberemiz. Tamadanıń qaltası, oynap aytama, oynap aytama, oynap aytama. Barıp qaytarsın alıp qoyasız ǵo, onı bilemen ǵo. Tak, nastroenieni kóterip aldıq ǵo. Naǵız oyın endi baslandı. İltimas, shaqqan bolıń. Turıń, muzıka, kettik al. Oyna. Al, kettik, qánekey. Bu kadar mı, e bu kadar mı acımasız oldun sen, bu kadar mı? Stop! Usı restorannan мужской рубашка tawıp qaytamız. Мужской рубашка. Мужской рубашка, рубашка. Мужской kóylek. Tez, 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 tez. Мужской kóylek bir. Tez, tez, мужской kóylek bir. Мужской рубашка. Shaqqan, shaqqan, bol, bol, bol. Juwır, juwır, 11 G, 11 G, молодец. Tez, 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 tez. Eki stulchik qaldı. Juwır, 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 11 G. Bol. Bir stulchik qaldı, birew. Raxmet. Ya, bratan, sen bar ma, asıqpay sheshinetin bir bále ekenseń bar ma? Oybay, mınaw basqa jerge ne, mınaw asıq pa? Janım, deydi. Aǵı joq pa edi, aǵı, aǵı joq pa edi, aǵı? Aǵı, oy, oy, mınaǵan qarasań, mına kókiregi jún-jún bolıp, janım, deydi. Kim shıǵıp ketti? Kim shıǵıp ketti? Kelemiz, sawǵańızdı alıp ketiń. Bizlerge kelip qurı ketiw jombaydı. Raxmet. Keyingi shárt odan hám qızıq. Hámme óziniń alıp kelgen kóylegin óziniń ústine kiyip alsın. Kim kiymese, shıǵıp ketedi. Tez-tez, kim kiymese, shıǵıp ketedi. Kiyip alamız. Kiyip alamız. Tez-tez kiyemiz, kiyemiz, kiyemiz. Raxmet, raxmet. Gáp joq, mınaǵan qarasa. Shapanday bolıp tur ǵoy mınaw, молодец. Точный razmeriń eken, ya. Anaw pidjak kiyip júr. Kiy endi, qolın suǵıp kiy endi, oǵırı aqın bolǵannan kiyip al. Al, qızlar, oyın endi baslandı. Muzıka, kettik! Aylanamız. Kiyemiz. Kiymeyseń ba? Raxmet. Kiyseń, mınadan ekewin beremen, kiymeseń, shıǵıp kete bereseń. Mınanday zattan ekewin bereyin. Eger, awa, kiyseńiz. Серьёзно? Bere bereyin ba? Mınalardiki ǵoy, meniki emes. Sawǵa sınasın ba, ya shıǵıp ketsin ba? Kiysin deydi. Kim kiymese, shıǵıp ketedi deydi. Eger kiymeytin bolsańız, oyınnan shıǵıp ketemiz. Kiyemiz ba, oynaymız ba? Qapa bolmaymız. Maestro muzıka. Raxmet. Sawǵamızdı alamız. Birew. Kettik al. Naǵız ana oynaytuǵınlar qalıńız. Naǵız. Hop, hop, hop. Стоп. Мужской qayıs, ремень, kettik, мужской ремень, мужской ремень, ремень, ремень dedim, qayıs. Мужской ремень, bir, eki, úsh, tórt, bes. Стоп. Mınaw ne qılıp júr? Ya, mınaw ne qılıp júr? Men túsinbeymen, ne qılıp júrseń sen? Oynap atsań ba? Ana, ustap otırshı, baylap taslashı ananı bir jerge. Mama, deydi. Júr, sen pidjagıńnan qorqıp edim-aw sen. Berman kel, sawǵańdı alıp ket. Raxmet. Al, remenlerdi belge taǵamız. Remenlerdi belge taǵıp, belimizdi buwıp alayıq. Mınaw bola ma? Há, молодец, qánekey, bir il, wah, hey, 11ge. Ile me? He, ildi, ildi, ildi. Дальше muzıka. Bas! Aylan! Choperdi kim utıp aladı? Eki choper kimdiki? Eki choper kimdiki? Bas! Молодцы! Hoppa! Oyna, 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 oyna! Стоп! Мужской туфли, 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 туфли! Bir, eki, úsh, tórt, bes. Молодец. Mınań skorısın kórdiń be? Mınań skorısın kórdiń be? Mınadan keledi ǵoy, ashpań kórdiń. Молодец, ashpa. Mınań birinshi ayaǵı júredi de, dene arttan mınadan keledi ǵoy. Gáp joq, bes júr, молодец, skorost bar eken. Oy, tórt balalı ájapam shıǵıp ketti. Простой подарка bermey-aq qoyayın. Shapalaq urayıq. Klasstıń qızınıń kúyewi. Kúyewiniń klassınıń qızı, короче. Aman bol. Mınaw seniń kúyewińe. Janım, deydi, ańǵara tórt bala tuwdıraman dep shasham túsip qalǵan, janım. Aynanayın, aynanayın. Egemiz, Quda qálese. Erteń balalar úlkeysin, egemiz. Keyingi shárt odan hám qızıq. Hámme óziniń alıp kelgen tufliyin ayaǵına kiyip alsın. Bir. Tez-tez kiyip alamız. Eki. Kim kiymese, oy, bes tur, bes tur. Mınaǵan qarasa, naǵız brattıń ayaǵınday boldı biziń, ne, mınaǵan qarasa, óltirdi ǵoy. Kotelǵa suw quyǵanda kiyip shıǵasań ǵoy, otvetke kiyetuǵın. Óldi. Bas muzıka, kettik дальше. Al, tórt qız qaldı, qánekey. Klasstıń qızlarınan ekew, G klasstan birew. Yaq, G klasstan ekew. G, D, hop. Muhabbat, jılama, saǵan jılawǵa bola ma? Ekewimizdi de. Стоп! Мужской shápki, shápki, bas kiyim, мужской bas kiyim. Kettik, мужской bas kiyim. Shápki, мужской shápki. Bir, eki. Мужской shápki. Klasskomǵa kóz tiyip qaldı. Shapalaq urayıq. 11 Dniń klasskomına простой sawǵa bersek uyat boladı. Shapalaq, xoshametler astında klasskomǵa grafin. Shesh, shesh, arasın. Anaqqa barıp sheshinip qayta qoysa ma? Arqayın sheshinip qayt. Qapa bolmaymız. Oyınımızdan jáne bir qız shıǵıp ketti. Al, úsh qız qaldı. Podarkańızdı qoydım. Mınaw ne qılıp atır, tońqayıp ne qılıp? Ey, salawma áleykum, ele bolǵan joq. Дальше kettik, úsh qız qaldı, muzıka. Bas, ayır. Kettik al. Hoppa, úsh qız. Bos, bos, qamchi bos, ot choqtir yigitga Qánekey, bir óziń qaldıń. Davay, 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 11-di. 11-di. Hop, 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 oynaǵanǵa qaraymız. 11-ge молодцы. Стоп. Носки, носки, altawǵa qoyıń. Носки, мужской носки. Bol, bol, bol. Мужской носки. Raxmet. Bar, qaytarıp kiygiz anań, ayazlap qalar anaw, kiygiz anań ayaǵına bar. Ey, raxmet. 11 G-dan jáne final ǵoy, aǵayin, mınaw. Shapalaq urıp jibereyik. 11 G, 11 D final. Turamız. Eń sońǵı shárt. Bir stulchik tap tastaymız. Ekewińizge basqa shárt bereyin, jaqınlań ortaǵa. Bir shapalaq urayıq. 11 G, 11 D qaldı. Orjonikidze mektep, 38-sanlı. Kim kúshli? Sheshinbe. Мощный bolıp tursań, kel mına jerge. Eń sońǵı shárt. Endi bulardı qosıq ayttıramız. Choperden ekewin ákelshi, eki choper ákep qoyshı mına jerge. DJ qosıq qoyadı, ájapalar. DJ qosıq qoyadı. Sol qosıqtı qalay esitsek, solay qaytalap beriwimiz kerek. Ap-ańsat, qalay esitesiz, sonı qaytalaysız. Mınan qara, mınadan ekewi úyge apa qara. Birewin kuxnyaǵa qoyasań, birewin stenkke tıǵıp qoyasań. Birinshi muzıka, jiber! Al, aǵayinler, 11 G kúshli me eken, 11 D kúshli me eken? Usı qosıqtı kim qaytalap berse, sol toyımızdıń chempionı. Qaytalay almaǵan qız oyınnan shıǵıp ketedi. Kim baslaydı? 11 G ma, 11 D ma? G baslay bersin ba? Sulipa oynań, ekewińiz, nervqa tiyme, bermäńge. Sulipa oynap jiberiń. Tak. Muzıka, jiber. Choper ketip qaldı-aw. Ne bar mına jerde? Pıshaqlardıń nesi bar? Komplekt pıshaq bar. Jáne bir ret muzıka, al, 11 G-ge bir shapalaq поддержка bersin, aytadı. Buyaǵı aytadı. Muzıka, kettik, esitip al. Yaq, jáne bir qosıq qoy, basqa qosıq. Mınaw, mınaw aytadı, mınaw aytadı, kettik. Bir es. Qapa bolmaymız, 11 G достойно oynadı, biraq 11 D-nıń atınan birew, ekew, jáne birewin ákeleyik, uyat bolmasın, muzıka ash. Ketseń dárhal saǵınaman, tıǵanımnan jarılaman. Raxmet. Bizlerdiń 11 D degen klass, podarka qızǵanbaytın klass, 11 G, kelgenińizge raxmet, shapalaq, qoshemet, Alla razı bolsın. Búgingi toydıń chempionı bir emes, eki choperdi utıp aladı. 11 D-ǵa shapalaq urıp qoyamız. Maestro, muzıka. Marhamat. तो ये जाना सनम, प्यार होता है Raxmet, Qoysha. Birewin óziń al, birewin eneńe aparıp ber, quwanıp alar. Ur shapalaqtı! Молодцы, toylar oń bolsın, minekey, raxmet. Al endi, áziz miymanlar, búgingi 20 jıllıqtı dawam ettiremiz dep ortamızǵa qaraqalpaq estrada juldızı DJ Miran kelip otır. Marhamat, ázizler, toylar bárshege múbárek bolsın deymiz. Maestro, marhamat. Al, oyın-zawıqlarımız dawam etedi. 85-ler esitilmey atırıptı. Bir ózi ma ne? Al, ótirik bolsa da baqırıp qoyıń deyshi endi, bir kewil ushın. Kewil degen bar, sonsha jerden kelip otırmız. Yosh qayda, yosh? Marhamat, sizler ushın nostalgiya qosıqlar, sorawlar boyınsha hámmemiz ortamızǵa shıǵıp, от души oynaymız, marhamat. meni uyalǵannan svidaniyaǵa kelmediń. Seni kórip meniń júregim tamam, erketayım, krasavicam, saǵan bir huzur men alıp qoyaman. Seni hesh kimge berip qoymayman, men seni súyiklim, I love you, janıńda bolaman, I need you. Ketpe janım qasımnan, my baby, aynalayın qoyıw qasıńnan, lady. Губы нежные, поцелую я, ókpeleme, uyalma, любовь моя. Хочу усилий вести лето я ждал, такую девчонку, как ты, всегда искал. В жизни моей пайда болды красавица, за тобой бегаю, тебе это нравится. Радость моя, onday гордая бола бермесең, я лечу к тебе, странная бола бермесең. Увидев тебя, как ты танцуешь, постоянно меня ты ревнуешь. Как мне приятно, меня ты целуешь, как мне приятно, меня ты любишь. Как в кафешке с тобой мы сидели, мороженое не спеша мы ели. Пусть будет так, чтобы я кому напела, пусть будет так, чтобы она меня хотела. Пусть будет так, чтобы наша любовь кипела, пусть родные добро нам желали. Выпьем за всё. Kózim tórt boldı seni kútip, meniń gúllerim soldı. Asıǵaman janıńa, saǵınaman seni kórmey bir kún taǵı da. Кому, кому, kommunam meniń, kommunam meniń, hesh kimge bermeymen men seni, bermeymen seni. Кому, кому, kommunam meniń, kommunam meniń, hesh kimge bermeymen men seni, bermeymen seni. Seni saǵınaman, janıńa barıwǵa janım talpınaman. Maǵan qarap kúlgenińdi qáleymen. Eske alıp aylı túndi hesh umıtpaspan, hesh adaspaspan. Seni janı janıńa men bara almasam, júzlerińdi súyiklimdi súye almasam, dártlerimdi hesh kimge men ayta almasam, seni shın júrekten súyemen, janım. Кому, кому,